Al capità che tal setim mês al rivà di Godolie, fi di Achicam, in Mizpe Ismael, fi di Netanie, fi di Elisamà, di riunde regâl, compagnât di 10 oms, e a mangjarin insieme li in Mizpe. Alore Ismael, fi di Netanie, al jevà sù insieme cui 10 oms ch'a jerin cun lui, e al copà cun la spade Godolie, fi di Achicam, fi di Safan, e al fasè murî chel che il re di Babilonie al veve metût sorestant inte tiere. E Ismael al copà ancje ducj i gjudeos ch'a jerin cun lui, cun Godolie in Mizpe, e i caldeos, oms di vuere, che a jerin li. Tal indoman dal assassinament di Godolie, cuant che ancjemò nissun no lu saveve, a rivarin oms di Sichem, di Silo e di Samarie, 80 oms cu la barbe taiade e cui vistîts sbregâts e plens di tais, puartant tes mans l'ufierte e l'incens par ufrîju te cjase dal Signôr. Ur lè incuintri di Mizpe Ismael, fi di Netanie, che al leve indenant vaint. Cuant ch'al rivà li di lôr, ur disè: Vignît di Godolie, fi di Achicam. Ma cuant che lôr a rivarin tal mieç de citât, Ismael, fi di Netanie, insieme cui oms ch'a jerin cun lui, ur taià il cuel e ju butà tal poç. Però 10 di chei oms i diserin a Ismael: No sta fânus murî, parcè che o vin platât tal cjamp forment, vuardi, vueli e mîl. Alore si stratignì e no ju fasè murî insieme cui lôr fradis. Il poç, là che Ismael al veve fat butâ ducj i cadavars dai oms ch'al veve copât, al jere chel che lu veve fat fâ il re Ase cuintri di Baase, re di Israel. Ismael, fi di Netanie, lu jemplà di maçâts. Po Ismael al depuartà dut il rest dal popul ch'al jere in Mizpe, lis fîs dal re e dut il popul restât in Mizpe, che Nabusardan, sorestant des vuaitis, ur veve mitût come sorestant Godolie, fi di Achicam. Ismael, fi di Netanie, ju depuartà e al partì par passâ de bande dai Amonits. Cuant che Zuan, fi di Careche, e ducj i sorestants des schiris ch'a jerin cun lui a vignirin a savê dut il mâl ch'al veve fat Ismael, fi di Netanie, a clamarin dongje ducj i oms e a partirin par combati cuintri di Ismael, fi di Netanie, e lu cjatarin adôr des grandis aghis che a son in Gabaon. Cuant che dut il popul ch'al jere cun Ismael al viodè Zuan, fi di Careche, e ducj i sorestants des schiris ch'a jerin cun lui, si indalegrarin. E dut il popul che Ismael al veve depuartât di Mizpe si rivoltà e al passà de bande di Zuan, fi di Careche. Però Ismael, fi di Netanie, al rivà a fuî cun vot oms denant di Zuan e al lè a parâsi dai Amonits. Alore Zuan, fi di Careche, e ducj i sorestants ch'a jerin cun lui, al cjapà dut il rest dal popul che Ismael, fi di Netanie, al veve depuartât di Mizpe, dopo di vê copât Godolie, fi di Achicam. A jerin oms di valôr par cont di vuere, feminis, fruts e cjastrâts, chei ch'al tornà a menâ indaûr di Gabaon. Si meterin in viaç e a sostarin a Gherut Chimam, ch'al è in bande di Betlem, cul intent di lâ indenant e di rivâ fint in Egjit, a motîf dai Caldeos, parcè ch'a vevin pôre di lôr pal fat che Ismael, fi di Netanie, al veve copât Godolie, fi di Achicam, che il re di Babilonie lu veve metût sorestant de tiere.